Vaata millal mäng hakkas, ma olin alt tabbed. Mäng... jah, hakkas. Mimmi. Tönne, pois. Mä tõesti tahaks, et te teette ära selle seekord. Ei! Keegi ikka fuck upib, vaata. Ja ma juba tulen, vaata. Täie pasaga jooksen sinna lihtsalt. Iga vaja reks. Saan siin. Ah, tervigo. Kes on see minu või? Mina. Kurat. Teette koos või? Või mis te teete? Niisama, tiksume. Aga teette koos või mitte? Võibolla. Ei, ma olen... Oh. Ma olen Survivor ju. Võibolla oleme, võibolla mitte. Ma kasvan ühte üsna cheesy. Võibla. Jälle kerge ja külm jund oline. Või vittus! Vähemalt kaks tükki bleedivad, see on hea. Mine vittu, see ei ole võimalik lihtsalt praegu, noh. Kaks treppi ikka nagu, noh, nagu ikka peab, noh. Tumban selle treppi veel siia tagasi ka, vaata. Ja nüüd lööd su maha. Oota, ta lööb mu maha lihtsalt. Ei, ta lööb mu maha, noh. Nii. Ja ma lähen panen su siia keldrisse, vaata. Ära plane. Ära plane! Kõigi tuleb, siis see uksi juures on trepp. Ei, see juba läks tööle. Hea töö. Said lahti väh? Aa, okei. Ma igaks juhuks panen selle Madis siia, sest noh, kunagi ei tea vaata. Ei, mul on nagu endal parem tunne, kui see seal. Turvalisel. Oi, blö. Kes see siis siin on? Läheme viime su Madisele külla, ma tutvustan seda. Te vist ei näinud üksteist ka ennem, et noh. Ma ka on ära siit. Tavai siis. Oli meeldiv, jah. Ma lähen. Ma toon sulle... Aa, okei. Okay. Oota, kus see... Aaaaaah! Ai, mu enda fucking trap. Kus on lõhed, rais? Kus on lõhed, rais? Emme! Sa olen ma enam kuhugi kinni, see on nii bullshit. Iga ma teen väikse. Palun mitte seksi tunnel. Paame siia taha poole ka veel. Oba. Olemas raisk. Näevad, siin on veel chest ka oleks saanud elusi või midagi, aga ei. Nüüd on putsis suga. Ma sain enne elude pakki, aga ma keerasin ühe korra persi, on tegi naidi. Ei saanud kedagi saanud. Ta pani trappi siia maie kuulge. Ei pand. Jah, ma näen, jah. No ma kuulan väga hästi. Näed, väh?
Ma kuulen. Ei, ma kuulsin seda. Ei näe. Ma kuulsin seda kliksi. Ma kohe üritan tulla. Kuni mul on see südametõgid maha rahunevad. Ei. Ära kappi peitu, kui sul südameleid on. Trappi igal pool siia tuvatust. Ei, Remil on pohvi sinust. Ta üritas seal mingit kuradi kenekat kuradi tööle saada reis. Tava, Remi, sa jõuad trappu minna. Või kämpib see minu juures. Ma olen valmis. Nüüd, mine. Jaa. Need trappid. Täiesti vittes. Ei, good effort teile muidu. Okei, nüüd ma pean nõtsema need. Oi pitt, trappid. Hatchen ka muidu kuskil. Ma tead, mis tumb kautset on, kus selle võib. Vist. Sa mõtled see maja juurus või? Aa, tal on hatch ka veel väh? Oh, tõrasaks päris nais, kui Remi praegu ära teeks teile. Või no meile. Ma arvan, et ta pigem seda otsib. Jah, ma arvan, et ta seda pigem otsibki, mitte ei ürita kuulid põgeneda reis. Jama asin see, et ma ise ei näe neid hatche kuskil. Tõra, ma ei kujuta ette ka, kus see Remi praegu olla võib. Sest suhtes, et nagu, seda ma nüüd tean, et ta ei... ta neid kenekaid ei viitsi elu sees enam näppida, vaata. Miks sa seda arvad? Kuredi, ma arvan lihtsalt. No, ei tea. See on? Opa vist leidsin. Siin rajoonis see tavaliselt on. Videot saamalt ma olen end. Siin igasse see on seda. Ta on mingi parandus, see on siis otse nägin ka. Siis ma silmi punasin. Või seal trappi. Kõrst väikse majas. Miks sa kogu aeg mu ligid oled täiesti perses? Olen jah. Ei. Nii ole ava. Ma arvan, et ta on kuskil teise pool mappi reis. No kui sa nii arvad? Ei ole võimalik lihtsalt. Siin kuskil või?
Juba ammu kuradi piid läbi minu otsalt. Ei tea. Pead siin olema. Ei ole reis. Tõesti vittus. Ma mõtle pärast sa oled mingi läbi käinud, kui ei ole lihtsalt tähele pannud. Ootab parem läki või? Ja see on nii kui nii sama moodi nagu sellel Madisel. Oota, sa otsid ikka hätsi või? Ei. Oi bit. Tro, ma olen nüüd kõik enekad läbi käinud ja sa ei ole mitte ühegi juures nendest. What? Omaa! Ta lihtsalt tippasid läbi. Kas sa said neid trappe nagu kinni ka panna või midagi? Ei, ma kõndisin keskelt läbi. See oli üks tühimik. See oli üks auk. Ma lihtsalt läksin sinna ja ma nägin, kuidas Luke ninalt kinni läks. Kõra oleks võinud lihtsalt seal seista perisse reis. See oli praegu maast. See kõndib keskelt läbi. Like a boss. Nägid, kui palju seal fucking trappel ja ma tõrvan pühendasin terve õhtu selle peale lihtsalt. Eh, aga vaata, kannerid aitasid. Üsna fucked up on mingi kott pimedas ja veel prillid on kees. Ja siis mul tuli just meelda, et ma tegin ellest siidri vaata, aga ma ei ole seda veel juoma hakkanudki. Ei, nüüd on putsis hommikul ja see üles. Ega ma hommikul ei pea tööle minema, kelle viieks. Ei, ma räägin endast. Ah, no pohve.